Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi para sahabat mancing mania dimanapun anda berada. Pagi hari ini kita bersama Rojana Mancing, Gia dan Akil dengan Om Ocha mancing lagi di lokasi yang sama di PTB Maros. Nah, aktivitas rutin setiap Sabtu. Ya, mancing di sini salah satu destinasi wisata yang ada di Kabupaten Maros, yaitu ikonnya Kabupaten Maros, wisata kuliner Pantai Tak Berombak yang ada di Kecamatan Turikale. Teman-teman bisa lihat ini lokasi PTB yang penampakan yang ada sekarang, jadi suasananya sangat tenang di waktu pagi hari sampai jam 11 siang ini. Airnya sangat bersih dan sudah dicat kiri kanan dan pemandangannya sangat indah. Dan sebentar malam insya Allah ada acara launching Smart Kuliner PTB yang akan dilaksanakan pada maghrib. Nah, kita lihat ini sudah, kalau pada malam hari ini penuh dengan lampu-lampu sangat terang dan bagi teman-teman yang belum pernah ke Maros atau yang mau berkunjung ke Maros, Anda boleh singgah dan menikmati kuliner wisata Pantai Tak Berombak yang ada di sini. Yakin dan percaya, setelah Anda singgah, satu kenikmatan sendiri bagi Anda dan keluarga Anda menikmati sensasi kulinernya Pantai Tak Berombak sambil mendengar alunan musik dari para penjualnya. Oke, sekian dulu dari saya. Selamat menikmati bikin Anda dan sukses selalu buat Anda. Semoga perjalanan Anda lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, umpannya kali ini kita pakai umpan capung, guys. Ini capung yang masih hidup, yang biasa hinggap di lampu, jadi kita pakai ini. Jadi ikan lohan dengan ikan nila ini suka makan pakai umpan ini. Ekspresi para pemancing cilik. Satu joram bambu dengan satu menggunakan fiber, yang mana duluan dapat. Ayo, kamu bisa. Strike. Wih. Tarik pancingku.
ekspresinya para pemancing. Raja mancing, dia bersama Akil, ini bersama adiknya ini. Nyangkut ya. Wah, hari ini kita mancing lagi. Aku strike dapat ikan lohan guys, luar biasa. Bagian ini strike bertubi-tubi mantap. Wih, ini matanya merah guys. Luar biasa. Ini yang dapat Akil. Ini ikan lohan merah, mata merah, ini bisa didapat lagi. Itu pede punya guys. Umpannya ini pakai udang kupas. Nah, lagi nak. Wih, kalah saya ini sama Akil. Ya, oi. Dapat lagi, luar biasa. Naik lagi. Kesekian kalinya, luar biasa. Akhirnya dapat lagi. Ini ikan lohan, ikan lohan. Bisa dipelihara lagi ini. Kopi susu. Sambil minum kopi susu di kopi pagi. Wah, mancing saya di bawah lagi.
kamu semangat Akil. Hari ini dia tes Akil. Nah, pagi hari ini bersama lagi dengan dia Rajana Mancing dan adek Akil. Mancingnya di lokasi dan spot yang sama di PTB Maros. Nanti kita lihat pemandangannya guys. Ini PTB ya. Hey, Kilebi.